đó con nát nhung thọp mà run chum chum pro mô đom óc thở nhiệt mình đã nực kết sro mai thả nâng trớ khliệt cầm rung ái tiết bong bón nhiệt son đàn phai bà thang chân rèn khói xa trốn chàng kế hà cùng sống trong ca trái rơi rừng nghiên chụp chung lê xanh xâm nạch nất nơ bèl ninh rụm ân trâu lia phụ con xuân hà chanh đáy bóng khóm ខេត្តកំពង់ឆ្នាំងសូមគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ពូអ៊ំហើយនិងបងប្អូនដែលមានវត្តមាននៅក្នុងក្រុមចិត្តល្អភ្លឺស្វាងទាំងអស់គ្នាជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះដែរយើងមានប្រធានបទនៅក្នុងការចូលរួមហើយមិញនេះខ្ញុំទទួលបានដំណឹងអត់ទាន់ច្បាស់ការមួយដែលប្រហែលជាប្អូនកំឡុងនឹងចូលរួមនៅក្នុងក្រុមដែរប៉ុន្តែអត់ទាន់ច្បាស់ ហើយបើសិនថាប្អូនអត់បានចូលរួមគឺពឹងលើបងប្អូនយើងចូលរួមហើយបើសិនថាមានវត្តមានប្អូនកំឡុងចូលរួមក៏យើងបានអ្នកចូលរួមដើម្បីវិញ្ញាណដែលបងប្អូនយើងចាត់ទុកថាជាអ្នកដែលមានវិញ្ញាណចាស់ខ្លាំងហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុង
ពេលនេះដែរសម្រាប់ការចូលរួមរបស់យើងនៅយុគនេះគឺយើងមានប្រធានបទហើយប្រធានបទរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺសិផលបានរៀបចំអំពីសំណេររបស់លោកពូអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់ការជជែកតេតតងនឹងការយល់ឃើញទៅលើប្រធានបទដោយសារតែប្រធានបទថ្ងៃនេះវាជាសំណេរខ្លី របស់លោកពូយើងអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទនេះគឺខ្ញុំសូមអានសំណេរអញ្ចឹងមុននឹងចូលប្រធានបទខ្ញុំអានសំណេរចប់បន្ទាប់មកគឺជានីតិដែលបងប្អូនពូអំចូលរួមទៅលើការយល់ឃើញហើយនឹងចែករំលែកអំពីបទពិសោធន៍ជាក់ស្ដែងនៅក្នុងការស្វែងយល់មេរៀនបទធម៌ទៅកាន់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងនីតិ ចាប់ដើមនេះខ្ញុំសូមអានសំណេររបស់លោកពូជាទីគោរពមានដូចតទៅសំណេរសូមក្មួយក្មួយយកពេលអានសំណេរពូឲ្យបានជាប្រយោជន៍របស់វិញ្ញាណក្មួយហើយរស់នៅបានជាទីពឹងដល់មនុស្សផងគ្នាណាក្មួយរឿងផ្សេងទៀតពូចេះគិតគូរហើយ កំណត់ពូកាត់មកសម្រាប់គិតគូរឿងគេនឹងហើយក្រៅពីរឿងនេះពូគ្មានអារម្មណ៍ចង់រស់ជាមនុស្សទេណាក្មួយនេះជាសន្តានពូក្មួយៗត្រូវតែបានជាទីពឹងរបស់មនុស្សផងគ្នាហើយត្រូវតែកាត់មានក្នុងចំនួនក្មួយៗនេះហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានម្ដងទៀត សំណេរនេះខ្ញុំចង់អានពីរដងដើម្បីជាការគូសបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតសូមក្មួយៗយកពេលអានសំណេរពូឲ្យបានជាប្រយោជន៍ដល់វិញ្ញាណក្មួយហើយរស់បានជាទីពឹងដល់មនុស្សផងគ្នាណាក្មួយរឿងផ្សេងទៀតពូចេះគិតគូរហើយកំណត់ពូកាត់មកសម្រាប់គិតគូររឿងគេនឹងហើយ ក្រៅពីនេះពូគ្មានអារម្មណ៍ចង់រស់ជាមនុស្សទេណាក្មួយនេះជាសន្តានពូក្មួយៗត្រូវតែបានជាទីពឹងរបស់មនុស្សផងគ្នាហើយត្រូវរស់ហើយត្រូវតែកើតមានក្នុងចំនួនរបស់ក្មួយៗនេះហើយបាទអញ្ចឹងសំណេរតកតងនឹងប្រធានបទរបស់យើងថ្ងៃនេះខ្ញុំបានអានចប់ចំនួន 2 ដង អញ្ចឹងនីតិបន្ទាប់នេះគឺជាពេលវេលាដែលបងប្អូនយើងហើយពូមីងដែលមាននៅក្នុងវត្តមានចូលរួមទៅលើការបើកើតមកມັນមានការងារនឹងមួយធ្វើឬក៏គាត់យល់មិនបានក្នុងរឿងនឹងទេអានឹងតើរស់មិនមានប្រយោជន៍អីបានប្រយោជន៍អីទៅអញ្ចឹងក្នុងដំណើររបស់គាត់គឺដំណើរនឹងអញ្ចឹងតើតងនឹងរឿងនយោបាយបានន័យថាគាត់គិតច្រើនសម្រាប់រឿងអស់នឹងហើយអ្វីដែលខ្ញុំធ្លាប់បានដឹងគឺដឹងខ្លះខ្លះនៅក្នុងដំណើរនៃការជួយចាប់របស់គាត់តាំងពីដើមមកមិនមែនតែម្លោទេបងប្អូនការជួយចាប់របស់គាត់តាំងពីយើងចាប់ដើមដំបូងដៃចាប់ដើមដំបូងដៃហ្នឹងក៏ក្នុងការបង្រៀនរបស់ពួកយើងហ្នឹងឲ្យដំណើរការដឹងខុសដឹងត្រូវ មានហេតុផលឲ្យយើងយល់មិនមែនត្រឹមនយោបាយទេហេតុអីបានជានៅក្នុងដំណើរនយោបាយរបស់ពួកយើងខុសពីគេពីខុសពីគេគឺដំណើរនៃការពាក្យមួយគាត់ចង់ថាបដិវត្តផ្លាស់ប្ដូរបដិវត្តផ្លាស់ប្ដូរបដិវត្តបានន័យថាផ្លាស់ប្ដូរផ្លាស់ប្ដូរអីគេផ្លាស់ប្ដូរអានិច្ចខ្សែវិញ្ញាណហ្នឹងផ្លាស់ប្ដូរពីការជំនឿឲ្យដឹងពីសច្ចៈដឹងពីសច្ចៈដឹងពីដំណើរអីបងប្អូនដឹងខុសដឹងត្រូវជារំហ្នឹង អញ្ចឹងតាំងពីតពីដើមមកគាត់បញ្យល់យើងគាត់បញ្យល់យើងហ្នឹងគឺឲ្យយើងដឹងខុសដឹងត្រូវហ្នឹងហើយហើយការត្រូវដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺហេតុផលហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគាត់បញ្យល់យើងអ្វីមួយដែលគាត់និយាយទាំងអស់មិនថានិយាយពីអង្គការសង្គមស៊ីវិលមិននិយាយអំពីគណៈបព្វឆាំងនិយាយអំពីរដ្ឋាភិបាលនិយាយអំពីសាសនានិយាយពីជាពលរដ្ឋល្ងងបងប្អូនយកពាក្យសម្ដីរបស់គាត់គិតយកទៅគិតឃើញថា ឲ្យបងប្អូនយើងស្គាល់អំពីដំណើរហេតុផលមែនដែរអត់ស្ថានភាពពិតជាក់ស្ដែងនៅក្នុងប្រទេសយើងអញ្ចឹងបញ្ហាវាជាផលចុះហេតុអីហេតុមកពីអីមកពីអំណាចមកផ្ដុំ
chẳng đầm bay thơ thơ dạng mạch đầm bay ơi bầm bay dầm nai ngộ đồng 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 bán biết chỉ hai thoa là khơi nhé to là miền vô nước ca bầm bay dầm nội to là miền ca châu rùm là bọc chìa bọc rọt bởi vì miền ca châu rùm bọc chìa bọc rọt tế hơi mình scroll pi tầm nào vô nước ca bầm bay dầm nội tế anh nó mình ai tế anh nó bên chân á chân à, quay đã qua dây tầng o dây pi cái đòi bằng ôn tập tiếng á bên mình dễ phải dương tầng ốc vì tầm nào hai thoa tầng ốc ở dương vô là anh đang tầm nào rồi bỏ cột chấn chấp đam tăng thì đang mau là hốt cột từ vô dương tốt bấy miên nâu non tầm rung tầm nào nâng á thì bà mỏ miên bong bôn khá khót thà cùng oi vay sát sana cùng oi ấy á cột ọt đạch khát cứ ọt prôm chừng mỏng vì pro ấy sát sana ban đây dạ bạc cứ cứ chùm nửa chứa cứ rừng mình đằng đó là bé chưa cứ rừng mình đang đặt khát tới từ vay sát na tới từ lúc bấm bắt sát na bắt thấu bấm non rồi bỏ quát kinh chăng ạ kinh chăng ban đây thá bạn để bắt plap đồ nọt cầm đất ban đây thá plap đồ phí chìm nửa ban đây thá ao mó chia sẻ chạm đang khâu đang trâu chăng tăng pin năng mà hốt mà đòi phải cho bón đòi tầm nạ cá để dương trâu dùl thóa tầm nào sẽ chạm đang hay kinh chăng bong phôn dương tầng ọc nía trâu dùl lòng pi tầm nào bắt thấu bấm non phía xong đây được bọc đôi xong này bọn ôn à, bạn ăn mọi chân nên ngày ở dương vô một cách rồi thấy nhưng tao thư dân mạch đầm bay ở tầm nào ca dương ai vô kia bán to là dương miền ca chung chung miền ca bằng cả group thì chơi kia anh chân tao rồi thấy chui kia chung trên kia ở tầm nào ca ở tàu bàn ở kia anh chân á nè vì pro miền ca chúc chung tì muối chung tì pí chung tì bấy tờ tam tờ nào đằng tờ vì cô ấy vì cô tầm nạ cá nó sai bình yên đồng bò dưỡng ban đây thá vì khóc nìa nó không tầm rung ra chân à tầm khăn cư ra chân à khu có bà là khu có bà đồng bò dưỡng nâng ban đây thạc căm mà dù bị chân này tầm nào chân này tầm khăn cư chân này à khu có bà là ai bà kà là khu có bà kết mình đó kết mình khơi đại khát cư gửi đọt khơi như bông bôn nhưng tôi lọt chua bà tè hỏi nông nông tụm nào tụm rung ở nơi tụ bay dương trăng vậy mấy đẹp mấy miền đi tệ vị thi miền ta lập bạn đặc biệt mấy cỏ ăn vậy cho bạn vậy ăn bạn này vì cô ấy vì cô miền tây sài bình yên vì ăn miền thuê mà nô vì ăn miền khu à khu chân này vậy khu mà nô nó cứ ăn miền chấn vậy cứ ăn bạn thì trở lại năng chấn á chấn xong bay tập bộ dương thằng ở kia co con chân này nông nông tụm rung là bộ dương năng co mình đá miền tất chất rồi bỏ bóng ổn nắng hai xe bình nhiên rung đòi cho vẹn đòi cho vẹn nắng thiết tất anh chẳng tấu nếu có nông ca khách không rồi bỏ bóng ổn đòi miền tất chất đồng bấy chỗ rung sắp đạp rồi hay vô một kịch đồng bấy chọn chết chọn đắng chọn dù nắng rương rồi bỏ dưỡng đây là dưỡng màn sắp xùm này nắng mau hai nhóm có miền dụ bỏ trầm phần năng sân cho chạy tông phần năng xùm lệnh năng hái bà sân chia bọn ôn miên chùm ngọl ngọl mà nú bà kà nà đăng khuôn lùng ngông cung nâng chế bán à sài tử lưu bọn ôn chế ngọl bà kà nà bọn ôn mình ngọl bà nê thà bọn ôn nâu tay mình chế hình chăng tại lại nhân bọn ôn chế ngọl rồi hãy bọn ôn xua tàu mì miên bọn ôn dương chế đánh đá đà nâu nông cổ đọc bọn dương ní miên cầm rạch nè cha dù đắng chán nó không xảy ra ở nắng á nó không rương bật thò nắng đại dương cầm bông ta sắc xa tầng ọc này nắng đôi chia tầm nào thò chạy thang trào như ấy vẫn bóng ôn cái cha nà mới bàn này thà bà ca nà xài bình yên việc bàn mò chia trở lõm đăng rồi hãy đăng trở lõm thạc luôn anh chia sát rồi hãy nó không tùm rung khu cấp ba là bỏ dưỡng hai việc bàn tam thuyết tầng phạm rồi nấu nong tầm nào sắp hiệp anh em chỉ thiết anh chẳng tấu dương cả kết ở bao dương chân chỉ sát tàu với nhà năng chụp pha lầm bả chụp pha lầm bả sẽ trong phần năng chân nội năng đào pin chấn dương mình nghe thằng ca bàn dù tề chấn cho ta bong ôn cha phật đam pi cầm lang mó pi pro phần một dương bàn bị chạy hay bị chạy tiết trở lại năng á bà ca na dương cha phật đam dương kết pi cập lạng mà môn và cả là dương kết pi sát tâm môn bàn này thá vì bà nghe là cả dù là ngày chẳng dương kết pi cập lạng mà môn
cầm lắng ban đây thật sầm nở bao dương mau pina rồi hai tàu vĩnh tân à hai tít tăng đi cầm phong ta cho trường rồi ngày đấy cứ tít tít tăng cái lại là dương tàu sang nắng tàu dương sang là biệt mày chẳng á chẳng không tầm nào rồi bỏ cầm lắng ban đây thá vì miền ca trở lòng rồi hai đằng rồi hai một đằng trở lòng rồi nhé sẽ nâng tôn cái lại nâng bờ sân chỉ dương sắc xa tới rồi hai đằng mình trở lòng à nâng bị ập chỉ phải nhà tề hỏi đằng sắc xa cầm lắng sầm khăn cứ nó không tầm nào à thăng cái mẹ trong của mày sa ma tật thể à rom anatta tay mà đòn à rom ọt sạt chẳng có nông tầm nào nâng à đề chương tụ tại bàn kích hai ở bàn chi à rom đang khóc đang trâu nữa à chúng nó trở lại nâng bán dương à miến nó nông tầm rung muối opeka opeka khăn tây chặt tình yêu à nâng bàn dương bàn đang tầng ọt nó nông tầm rung nâng tôm bây giờ tầm nào là bỏ dương bỏ sân như tầm nào dương bỏ dương ọt miến sa ma tật thể tế sama sang cấp bạ có ở miền ca kết dụ bạn đây sama vị cha có ở trâu đây mà nâng tầm nào trong chi vật bò dương nâng á có vì ở trâu bò dương dương dây tấu vì ở trâu mà chọn tầm nào nâng bà ca nó ở miền sama tất thể hời mình nâng trong miền dục bò phần nâng sân để sẽ tông phần nâng tình mệnh nâng bằng vốn cùng chọn ổn mốt bạn bạn pu nâng ở con pu chẳng nít tì bà tuộp này cứ ở xa mánh thà chẳng ai nè mình dèm chân đà bỏ sái hay bàn tay mình ở toàn bàn đằng tẹ tâu nâng bạc thiên bọt tế mưu tư dàng mình tự tù bàn này mình chạp bàn lục phu mình bà xa mánh này mùi bà chẳng tẹ tâu nâng bạc thiên bọt mình bạn bạn đang cái này thoa tầm khăn nè nè thoa tầm khăn nè mua đấy lời chẳng liên liên tuần ba có mình ai mà mình vô thoa đấy chứ mua chẳng chứ nhâm chẳng an bát thiên bát nâng mà đong tiệt ta bắt tay nâng nông dục nâng nhâm khơi bát thiên bát nâng dương nâng khơi tận đờ bằng ôn dương đè chỉ nhẹ dục ở đi pi nâng tràn tiệt đè phụ quật dục ở toàn bán chẳng được nông ca châu rùm xoay dù mê rình bạch hoa nâng cứ tha mình vọt tầm mình châu rùm tam đa nâng ọt cực chông trôi ní như khi em lực ta tam à vây đà bạc bọt đà khi em rùm nâu chạy đánh cứ khơi bọng ôn dương bạc nông chẳng tế nà phê đà khơi bạc thiên bọt đà sô phao đạ mò ní khi em chong an bạc thiên bọt nâng ở bàn tràn tích vì chìa ca đà mà đầy đà bình nhẹ rằm bong phôn dương ao dưa bia với đèo pu lục trong đào ao dương nè dân chăm tâm an bát thiên bát năng mà đong tiết rồi hái chăm miên châu ruộm dân bát thiên bát bao dương này cứ chia sầm nề rồi bao lục pu chỉ ti group hay chăm an mà đong tiết xôm khumui khumui dọc về an sầm nề pu ឲ្យ បាន ជា ប្រយោជន៍ របស់ វិញ្ញាណ ក្មួយ ហើយ រស់ បាន ជា ទី ពឹង ដល់ មនុស្ស ផង គ្នា ណា ក្មួយ រឿង ផ្សេង ទៀត ពូ ចេះ គិត គូរ ហើយ កំណត់ ពូ កាត់ មក សម្រាប់ គិត គូរ រឿង គេ នឹង ហើយ ក្រៅ ពី រឿង នេះ ពូ គ្មាន អារម្មណ៍ ចង់ រស់ ជា មនុស្ស ទេ ណា ក្មួយ នេះ ជា សន្តាន ពូ ក្មួយ ក្មួយ ត្រូវ តែ បាន ជា ទី ពឹង របស់ មនុស្ស ផង គ្នា hai trâu tại cát miến không chùm nón khumui khumui ni hai bạn chẳng ni chia bát thiên bát đà dương lực mộc chệt chệt lực không dục năng chẳng khiêm bàn an mà đòn tiết chẳng miến tự tu bàn hái chẳng sôm chèn miến châu rùm bà ọc quần chuyện bóng nhâm sôm chìm riệp xua đào pú hay nặng bóng ồn pú miến hay nặng bóng ồn ọc nè nơi nông cục chất lộ tư xoang chừng và thêm là bọt ní cứ lộ kháng nạ bông phổn vì cứ dưỡng ca chi sát hai và dưỡng ọt khom trình trùm ôi ọt đăng thà dưỡng nâng trời tới nà vì dưỡng máu nâng đăng thà dưỡng máu bình ná hơi trời tới nà với nhá nạ bông phổn chẳng đôi bong project group លោកមានប្រសាសន៍ថាធម៌សំខាន់ណាស់
pho sầm khăn nè để đặt lịch tô chả nè bông phôn đam bay ở bông phôn nâng nghĩa mực chập à rầm thò đại chi mê riêng rồi bỏ bà sa ma sầm phốt ao sai vì nhiên dương nâng vì rùi phốt vì lột cây bông phôn vì pru ca vì môn máu bông pro chì tì gốc lột miên bật xa phần dỗ vì rương là dỗ bài con tay vì ban trâm tay sầm bỏ nè bông phôn ban trâm tay sầm bỏ tề chui ban trâm tay sầm bỏ tề hao có chui nong lẹ cần nặng ban trâm tay mới được dạ ca mui được dạ ca đại dương ca chỉ sạt nằng chiết nong chiết cần nặng nằng ạ chẳng vì ấp nên phải giàu chứ không phải ấp nên phải giàu chui ban là thầm sầm bỏ vì chui ban là nong mà pel vì ấp nên đầy cầm sai đọc về bóng pro chí tí cổ lục score luôn lục thả lục chìa vầy tớp lục đăng thả ô trời cho cả vầy mực xung cru sát lục chúng nói nâng ở đây lục hầm bình dô chinh trùm nà ha đại lịch tô tràn nà ha nà ông phôn cứ mình ở vầy krai bì mê riêng bọc rạp bột tê đại lạc dọc mực xung cru đó vì nhiên rộ bọc sát lục dương bàn hỏi đa lơ hạt thang khi cùng mẹ đại miền ông phạm bấy đôi bạch phật rịp riêng tục mộc đảm bấy ở sát đại miền ông bạn ấy say đa lơ lâu tiếng ngọt nâng chẳng dương sắc xa ông pi tâm nào thoa mà chia tới dương khơi tha miên tập lâu nâng miên tập lâu rồi bỏ bong pro chỉ ti rồi bỏ dương nâng đại đại chỉ lâu trời đại chỉ lâu rồi bỏ bắp thòm chiết bật bật hai chục lần nâng ấy đại đại dương squal lục có năng vốn squal lục squal trong lâu đại lục dọc một chừng ngồi prap dương xa chỉ mấy nâng ạ đại hai tha chỉ mê riêng rồi bỏ prap bật nâng ạ bom plư xa chỉ mấy nâng ạ squal lục squal trong nâng ạ năng vốn squal nâng cứ squal đòi tất chất cổ rục mình men squal trâm tại khu bà rư có chỉ bịa tề ở lâu dương kết tha ba thơ là dụ bài ba thơ là dụ bài to tà nẹ nô dù làm bì sạch chạy năng ạ tơ chui sang cửa sạch bán là một bốn chui sang cửa bị tha bụi thì hò tha bụi dưỡng can càng nghe sạch tì hào dưỡng bụi dưỡng sạch tập chi nẹ dù thò dù làm bì sạch chạy cư gầm lãng đúng ạ dẫn bê đà kê từ phần dưỡng miên ủi thò thầm miên rương ạ dụp tịch thò hòn dưỡng ạ hào dưỡng chi nẹ sạch đàn á chi nẹ sạch đàn á chi nẹ chị nẹ để từ lục hầm bình đầu mau chị ao ý thà chị ti phần đó sạch đó dáng dưng từ đăng bạch à dưng đừng đăng thà ô rừng đi từ đăng đăng tật ao nẹ đăng từ khâu nẹ ai khâu đăng tật ao nẹ ai khâu họ miền lục yên mau luôn ai thà toàn tật sục lui bàn từ chia à là sụp lùi tịch trời chăn à là sụp lùi tràn trời chân hay chẳng lục hầm bẩn chồ nó cứ bẩn chồ chẳng á không bẩn bẩn chồ chẳng á bẩn chồ là bong bẩn con mùi từng ngon nó vô pi mê riêng bọc ra bọt hái tay thuần vô bay sân cua đào manu phong sân cua đào sập bọ phong sân cua đào ở sài bình yên phong chẳng á không bẩn à chấm nốt nắng nhưng mà trong từ ở bên ngay khu âm pi tiền bọt bao dương từ nhóm phần dốt hỏi ở men mình dốt này nhóm nhóm vòng hồ à rầm nhóm vi miên à chậm lệch nắng á nam con thuộc nhóm vi sai nhóm vi men chỉ nẹp phần dốt này ông con nhóm dây mình chỉ lõm này cha nhóm nhóm lược lang nó cứ lược lang lược nong tiền bọt bao dương chẳng sung cru vì nhiên nó cứ sự cố đau ý mê riêng rồi bỏ bật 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 dù xa chết ngoài đời bông bỏ chết tì cổ nâng áo xài vì nhiên nó đang khó đang trái chìa rõm tớp ruo chết tì băng đò sạch phong khá nì đôi ở ca bì xa máy bè được lục bù mà lục miền
lúc lược lại cái tập bông chăng vì mình men chăm tại Prasama Samputamang tê vì pru sát lộp dưỡng nâng á vì mình được bạn xây riêng riêng luôn chuyên ca tới nè khlác đạp Prasput ạp dô lê tới đạp Pramokalien rưu gò Prasar rưu gò Prasar rưu gò Prasar nàn ấy chăng tới chăng nào bông ôn chăng bông ôn xin chân cực vì mê riêng cầm làng nâng ao dô tới nằm bay chui sân cửa mà nụ đài chung bình bông ôn nâng tư chẳng cả nà đại dương dô dương thơ rừng ấy có trời đấy bông ôn cực ấy thơ ấy có trời đấy và cọp đòi mê ta cả nà mụ tị ta nâng ô bê kha chất tẹng buôn nâng cư chi chất rồi bọc prom hỏi mình mên tha chăm tập prom to thế để màu màu prap to là mà ai chẳng nó không còn chẳng bị bệnh để miền đẹp buồn nó cứ chỉ bị bệnh được bọc prom hỏi để chừng miền được nông chất miền mê ta cả là na mũi ta nó về kha nó không rồi bây tại nông te có prap bột bình cho bị miệt đà bệnh đà nó miền prom vì hiệt thọ buồn nó mà chụp bù con chúng phù pha mây thẻ gì à cả nhà miền trung bị hiệt thoa tặng buôn nâng ru bàn sọc á ru về ru miền tiệp cọ đai ru bàn chỉ tì pưng chẳng ạ chẳng bàn lục hầm bẩn dồ bị mê riêng được bắt được cột nâng khăng nè bông ôn lôi liên liên đô la có mình mà nâng dồ thoa đai bông ôn bà răng sinh chân cực tặng ọc nì à bông ôn miền là vậy chỉ tìm bằng rồi bảo dưỡng cài bị thua tê à xong rẻ tình ơn này sắp ta chong dương và lắm dương được nông lục cây tình ơn nơi một người bắt chụp tê cả nà để dương này chụp nâng vía chụp nâng áp hẹp ẹt toàn hà nâng á nông vốn chẳng nhông mình sẽ cài bị được thà dương đặt tiền nghề tập hình tập màu chẳng không vốn là bây giờ bàn vô ba nông rừng sạch chạy rồi có rừng lục cây nâng cả nà thì dương dô tăng ọt nâng vì rù nơi trời hai bụi ấy bụi dương bị đăng cho lòng và hào với nông phụ và nhóm xong cho rùm phân năng mùi chăm mùi mất mất chăm thay em cao tiết mùi ọ côn chăm mùi bạn bạn mình ọ côn nâng chăng đi tìm bật tuộp tiết nế cư bật sân thập bóng phụ dương miên xùm núa xua tệ tôn nâng ở vầy đà mình hay nâng phù bàn bọ sái bông ôn dương ai xù bàn tại bật sân thập bông ôn ạc miên chia xâm nô tế nê tì bật tốt ngay như kem chong hai bông ôn dương khang nê ri khang mi tục kriêm cho rùm nâng nông bật thiên bọt nê môn nhưng bật sân thà bông ôn dương miên xâm nô ai xù chia chùm ngò ấy cứ ai xù bàn tại bọn miên thích chăm hai bọn phụ nữ sẽ cho rùm mùn. Chẳng bà hà chì ạp miên tế. Chẳng bờ sân ạp miên tế này tì bật tuộp này nhằm ở sông ai bọn bò rấy bọn. Bọn miên ấy cho rùm lưu bật thiên bắt cho rùm bật tuộp mắt. Bà. Chúng hiệp xô bọn hay chúng hiệp xô lục bù hay bọn phụ nữ. Nhằm sông ai bật thiên bắt luôn ai sân. Sống mùi khmui dọc về làn sầm này bù ở bán chia bởi giáo rồi bó vị nhìn khmui hai ơi rùa bán chia tì bấng đo mà nó phong khá nè khmui rương xanh tiết bù chết kết cụ hai cầm nạt bú cạt mộc sầm rạp kết cụ rương kê nâng hai krai bì rương ní bù khmien à rõm chọn rùa chia mà nụ tê nạc khmui, ní chia sân đàn phù. Khmui trời tài, bàn chia tì bâng rộ bó, mà nụ phòng khnìa. Hai trời tài kết miên khnông nguồn rộ bó khmui khmui nì hào. Chàng chấm. Vì ở hạ đô chia, sân này nâng cư, đưa chữ bị bắn đam rộ bó lục phù, lục phù. Đàm tha ai con khu mùi, an xâm này, ai bán chi bởi giáo ai đo vì nhìn khu mùi, chấn, đàm bay hạt ấy, bán chi
quật bà đam chân bàn lục bù miên bà sàn chân bà đam chân bà đam con tắm mùi con trai đại lục ngày nắng nhóm ăn xùm này lục bù cả lại mùi nhóm ăn hay chùa lâu tập nè xa tha lục bù miên bà xa tha con mùi con chứ con lục bọc bù ở chân thằng hai hôm nay có lục bù kết cụ bị câu đài vì an hỏi mẹ rõm tha sao nó tất chặt lục bù á cứ lục chặt tục dương chứ con rồi bỏ quạt trong khỏi mới nhầm xong bỏ tới cái lại nâng an tích nâng là chè xong chăm phép bóng phôn an hỏi chua là mỏ khmui chứ con rồi bỏ bù bù mình đại bóng phê con mùi đằng hàm tê ni hỏi cứ ở bộ cắt tên nhu nóm câu nói bưu sáng anh chẳng dù ở khu môi dù tê ní cứ chất ở dương bà nhà ở dương khu môi dù tê ní cứ bà tê khu môi bùi khu môi nâng bà sá khu môi đàl ở dương khom bằng hát bằng hàn câu bình môi chì vượt rồi bà ơ thoa cắt tình nhu chẳng ở miền này tha lục bú chặt tục bụi dương tầng ốc nên ní cứ chỉ con chỉ khmui rồi bỏ lô cứ chỉ con chỉ chào rầm chật bình nhiên bỏ lô cất ta con khmui nâng tê hoa ngay lưu tha bởi chìa bồ rọt xem đây là lô châm rảnh bàn bì khăn ông xung cố máu bàn chìa ở lý phi hay chú khá lạc nâng lớn nơi dư xo nè bằng sọc xa xoay nhu bà thoa nâng nơi xo chân lô cất phu lô tha lục ru hòa ngay lục ru đảm bay ta con khu mùi nâng tê bố ọt con ọt khu mùi lục chặt tục tha chì con chì khu mùi nâng lục lục bị tha lục tơi của bạn đài chẳng á đôi bè xà má xàm bốt lục tha ọ sát ở đại biên ọc bạn đi sai prao hay trời prao hay chẳng lục có đại dụ sang thà chẳng lục bố ru phù tài dương thằng ọc khen đi chẳng phù minh bà xa tha ai con khu mùi nâng prang an xùm này tẹt tâu nâng bè thoa krao krao y đê lục bố bàn พอจีสำเร็จก็ได้จีกาปัญญุลตะวันก็ได้จีกาปัญญุลในจมกาให้บองปอนจึงถอดมาก็ได้จังดำใบบานให้ไอบานโลกมีประสาจังคือโลกจังไอโกนขมุ้ยบานชีพยาวดาวิญญาณวิญญาณผัวยังดังต่างอ๊อกนี่ห้าวิถาวัยเดตเตอร์ตีคือวิญญาณคือจัดวิญญาณนั่งห้าวิเตอร์ตีใบแต่สมบ่ออัตเพียบจีมนุนี่8สับชนามเจ็ดสับชนามห้าหกสับชนามมันดังปีนาสลับกำนัดเหมือนบานเรื่องใบทะเลจังวิญญาณนั่งเตาตีดวิมุตเงือบแต่ตามหนังจังหายตะเปียดได้วิบานที่ประหยัดดาววิญญาณยังโยปิดดำนาทว่าสิจะทอมจีดนั่งหายยังรู้เนื้อบานจิตติปังดาลมันรู้พองขณีจังหายนักกบานมนุษย์จุ่มเวงคลุนปะได้ปะปนโกนใจกับมาได้ประชาปีนังเมามนุษย์เซนตีดมนุษย์มีดำลายมนุษย์นักนองสังคมมนุษย์ต้นสาวได้ยืมมือเตยตามอุปนิสัยได้อาจุยบานได้อาปัญญุลปะต่อบานจังดำใบจิตติปังดอนเนี่ยดอกเตยบานลูกตราตายคลุนยืมนั่งจิตติปังดอนคลุนยืมสั่นบายยืมมันตอนยุลเปียไว้ได้ลูกปูปัญญุลได้ลูกปูมีนภาษาจังไอโกนไอขมวยพองตาយើងអាចទៅជាទីពឹងដល់អ្នកណាបានបើខ្លួនឯងមិនទាន់បានជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងផងនឹងអញ្ចឹងហើយអ្នកដែលយល់អញ្ចឹងគាត់ប្រឹងណាស់គាត់យឹតយោងបងយឹតយោងប្អូនដាស់តឿនបងប្អូនបង្កើតគ្រប់បង្កើតក្រុមច្រើនដើម្បីជួយដល់វិញ្ញាណហ្នឹងឲ្យដឹងខុសដឹងត្រូវដើរនៅលើមគ្គដើម្បីនៅពេលដែលយើងយល់ហើយបានជាទីពឹងហើយពីដំណើរធម្មជាតិនឹងហើយយើងនឹងបានជាទីពឹងដល់អ្នកផ្សេងហើយអ្នកដតីហើយអញ្ចឹងលោកមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងលោកពូគាត់ថារឿងអីផ្សេងទុកឲ្យពូគិតចោះកូនក្មួយកូនគិតទៅរឿងអានសំណេររបស់ពូឲ្យយល់ទៅជជែកគ្នាទៅផ្ទៀងផ្ទាត់គ្នាបងប្អូនយើងនឹងទៅខុសត្រូវអីជួយគ្នាទៅវិញទៅមកបំពេញឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកទៅហើយលោកពូក៏មានប្រសាសន៍ទៀតថារឿងអីផ្សេងគឺទុកឲ្យពូពូគ្មានអារម្មណ៍ចង់រស់ទេបើគ្មានខ្វួយហើយ
có thọp khơi ở này lục pu tha về đại pu khơi con mùi miền phía mòm tòm nông phơi chất nông đầm ná thoa vô thoa đầm ná thòm chết nông pu ở hồ tập này chẳng lục pu ơi bất chia để tha chia phục xung hợp nhóm bởi phục bởi cái bởi nhóm ạc để tha ạc miền nằm lấy mà nâng lục bố tê tăng bị nhóm bán sẽ đạp lục bố tăng bị mê riêng chỉ vật màu là hốt tăng bị này dấu bài là hốt màu ơi nhóm vô đang tràn sạp mục đặc ơ cứ nhóm nhóm đang thay nhóm vô đang tràn bị lục bố lục bố chỉ kêu đại chương hiện nơi sạp miền này chương hiện của lục bố bán tràn hai chấm po ở bát hoa này tiệt hạt tách chơi hạt tam miên ăn cầm rọ hoạt man ăn miên chẳng pan dương nhẹ vô dương tự tu thả lục po cứ chìm prom đại máu bằng hai lời đọc cô nói có mùi từ ngõ khnì khnì đại miên ông bạn sai chẳng dương từ ngõ khnì trời để prang từ ngõ khnì đam bay ở ban chết tiệt bằng đó đó là luôn ai hay có bạn chết tiếp bằng nào mình ục dây tia thai của trái tay càng mình là con ông nó dương đi tôi chỉ dù cho nằm phần nà tôi chỉ dương bài ạ tập hiệp năng phần ná nhưng thời tập răng ở là tập hiệp năng ở khả nằm bay chui sẵn cửa vị nhiên sát đài miền ục dạng đi xài chẳng trái tay kia yếm đạp an kết vị cha rà nà dành chân kết thiê bình nghề con ái anh tăng ở khả mẹ mẹ dù đạp bay chạy ổng lệ tự đó ở nẹt đó tây đà miên đầm lại để dân cất tha chìm nụ miên đầm lại ai tui bàn ai tuần chỗ bàn ơi bong mau nhầm xong cho luôn phần nặng bong ở con chán bong bạn bạn bong nhưng chẳng đôi à vậy đề bong bờ rầy bạn bong hồi chị rầm tiệt tâu nâng ca yul poal trâu ampi tực chất robos lục pu đại pu chi epok chi nẹ bong hai phleu aoy pu jeung ban chi con chi khmuoy ban mok dol thngai ni kư đai sa ta mien vattamien robos luk nang hai chăng ban chi avai dae bong borei leuk lang ku banchea ampi aram dae yul ban pi avai dae luk chong pdol aoy bo tuh bai tha không chạy đại nghĩ cả tam đàn ông pi mirin bắt thoa thay dương yul vi mình bán lại là on đã hơi cool này mirin bắt thoa vấn đề tam ca bị cha na hết phở cần lo mọc hốt mà đòi biết là lữ ở vị đại phù ban đó cứ tha bớt sinh đã admin lúc bằng hai lữ ta ta không sát than phía chạy đại nghĩ không ăn tập hiệp đại dương ru nơi chỉ lắm ta dương gặp ông ta bull vụ giang mấy chỉ mùi nương rướng robot lục cây năng chúng ở vậy để lục bàn đó lục bong bàn hay bọp hay hay poal trâu ở phía tất chết ở bờ lục pu để lục chọn đó ở con mùi nằng chúng bàn chia bong lâu tới đó mi aram tha cù rụp tất chết ở bờ lục nè nằng chúng để tiệp tọp nick nhom nằng hai bong poon dương châu rùm bắt to tiệt chúng chia và tập này xong hai đằng ôn đằng bong thế này kim hu switch chẳng hả lư át bong kim hu át át lư được admin mình chạy tập chẳng đi tìm bất tâm này xong hai bọn sức khí bạn vì xuống sức khí ơn dạ chẳng nghiệp xuống bọn bạn chẳng ơn ai châu rùm tìm bọt nâng bàn đấy dạ bọn bọn lưu ta ấy bọn em đặt tả giấy bọn bạn lưu ta bạn nâng ấy xong chơi nhỉ dạ bọn nhầm châu rùm tí giúp bọn em được chứ, ấp đã sờn dây chẳng nào bông, chẳng
cha mong cho luôn tích cho cha bóng cho nghiệp xua bù mình nâng bóng phô nâng nâng cục chất ốp thư xa vang nâng ọc nê chẳng bật thiên bọt ngay nâng cứ tôi đã bóng an màu bị bạch đô mà anh chẳng cứ lục phú dùng cột ngôn tờ lờ ai khmui khmui dục bơ đầm bay mọc an sầm nề chẳng cái lãnh thai dục bơ mọc an sầm nề nâng ạ chẳng lục phú dương chọn dạy tham mạch bà sân chìa khmui khmui tăng ọ rồi gặp bóng phá ôn ở đi phi dương ạch dọc bê về lìa mọc an sầm nê rồi gặp mọc đạp tế ta dương dô bàn ta dương dô bàn tam rồi dạ na bà sân chìa dương mình an hay dương mình đạp chẳng hai bàn chìa lục phú dương phải chạy cái lại nâng chẳng bà sân chìa bóng phá ôn dương rồi gặp con khmui dốc bơ mà ăn hơi chân chân cất hơi viên ông ban chia bây giờ cho đòi bị nhìn dương của cá na dân ăn sầm né rồi có đạm ta sầm né hay nâng sầm né hay nâng sầm lấy nè lục phu dương sầm lẹ máu nè ta lục phu dương bình vô làm phí ấy cứ bình vô làm phí chắc bạp thoa mà chết nâng anh cái nào lục phu dân bây giờ làm phí cho bác thòm chết dân ám dân sạp tức cứ dân dồn ông phí đầm nà bật tơ rồi bác thòm chết ta biết bật tơ dạng mạch mình có phí bông phá ôn dân bàn dồn rồi có con khu mùi nóng bàn dồn dân đang ngay thà dân nóng mọc bì nà hơi dân ngọt tơ tơ nà tức bớt dân đắng dân nóng bàn tơ chỉ tì phừng đó bông ôn đó mai ư rồi cả đó nẹ đợt tay bà to trên ngang cầu bà sân chỉ dương mình dối dương mạch bàn tư mạch cơ dương bàn tư chỉ tì phứng đó bông ôn mai ư rồi cả nẹ đợt tay chẳng hỏi bàn chỉ lục bu sẵn cọt ngôn hai sẵn cọt tiết tha ai an, ai đáp, ai kết tình chân. Ai vô lại ban em bị đâm nà bà bà tơ rồi bỏ thò mà chết nâng, thả viết xong khăn phần nè. Nâng ai bông phô nhưng có... Bông phô nhưng khác có bạn đăng thả. Thò nâng xong khăn phần nè đài. Ủa đời xa ấy, đời xa đài dương chi cầm nát chi mình nữ hiện. Vìa mình mến nơi chi mình nữ. À mà tạ là hô tớ bông phôn viết thử tay thua tầm ná tớ bay thuyền nó ngay viết thử tay thua tầm ná tớ ngọp nó ngay khục khục khỉa nó bánh tay dân đăng ở tha vừa tớ dân ngọp nó dân ngọp hai dân tờ nà dân đăng tớ dân tờ nà thế hai bà sân chỉ dân ở bàn sắc xa một tí cho bạp thòm chiệt nó dân có ở đăng tớ dân khục dân mau bì ná hai dân tớ tầm ná tờ nà tiệt xong cái này dương ấp đằng ấp dọc phía chợ bắp thua mà chết nó cứ dương bực cọt chỉ vừa vừa nó không vọt ở sòng xa nó hơi cha hay nhầm cái bắp to tiệt à lử bông pha ôn dương cất mờ ta dương mau pin nè cặp bắp dương nè vậy tới trong trong ba ta rắm mong phun tha thoa mà chết nè bây giờ cất tờ đo sạch chả cứ việc ăn miên ấy á mong phun bây giờ cất tờ đo sạch chả đại lục phu dương bằng riêng đại lục phu dương bạc bằng hàng bây giờ vậy em phải sạch chả vẫn cứ việc ăn miên ấy cứ việc miên tai cầm lăng cứ việc miên tai cầm lăng cứ vì miền tây cầm lắng đã bị cá chết nhiều phí rồi bỏ mùi vừa vì miền tây cầm lắng đúng tây cầm lắng cứ vì miền tây cầm lắng thiết hay nâng cầm lắng sọt nâng
viết tập tế viết miên tay cầm lăng cá bớt viết thở miên dương viết thở miên thì phục lột năng tê viết miên tay cầm lăng nông ạ phân tái hai đây bàn màu bị miên dương hay bị phục lột năng cứ viết màu bị á à, thần lòm năng chẳng dương hay mình nó không bị phục lột năng cứ cầm phong sở ruột năng nông ca đăng trần lòm năng bong nhóm tôi chỉ ở phần nắng bong tôi chỉ ở hà rộm nó thời dậy to từ tiết đó bong xong phần nắng nó bong bạt bạt nè ông cha bong ai bong bong tiếng châu bạt thái bong ông quân trần ông quân trần bong bong bạt bạt bà quân anh giang đi ti bắt tuồng đi xong chun từ bong sập phan lối chỉ miệt súp ông sập phan lướt ông lâu nhịp xuống ôn sập hoán ô ạ ạ mình cách lại tọp nhưng bà hà chìa gọt ạ bàn lưu rồi có mạch nhưng khi em rộng bóng ôn dường xe tiếp nằm bay chô ruộng những trong cái này đôi chia nơi xa mà nè chẳng xong trên một mâm à, miền này châu rùm thiên bằng trên cha chùm rịp xu bóng phổ ngay bóng nhầm ở miền này châu rùm thiên châu rùm đập bong mong bong mong mong bị này đo ngay bong trẻ và mấy hai cái ăn nên dậy tiết vì này đo ngay hai lực na có sống sập này lư ngày một lúc con mai mới nhắm chân rùm nơi riêng hẳn dây ta anh đang chẳng hạn bong vẫn là nông cầm đôi ắt lõm chẳng vì đằng dây pin ha tới nè bọn bạn đang ăn miếng ấy cho uống có đặt chẳng đi tìm bắt tuột cứ mong ôn dương ai cho rùm từ lừa bật thiên bật ban hay chỉ mặt ban hào tiết tiền chẳng tục ai mong ôn dương đã trong cho rùm từ lừa ca dấu từ lời bật thiên đã bắt có sông chơi miền bật to bật tuộc móc và sông chơi ngặt là ôm mày bằng phồn nhưng mà dân đã ắt châu rùm thế miền ta hai bằng phồn dừng ô mình được khơi bằng hình bạc bạc máy khơi ta chmua tức ní này nhưng bờ ắt miền thế nhưng hai mua từ món chẳng mình lọc hai bọn chỉ sạch thêm mà đoàn ấy là lấy chụp nghiệp xuống bọn bọn châu ruộng và thì nó bật bỏ riêng mất bạn chụp nghiệp xuống bọn bạn chụp nghiệp xuống nó chẳng lấy đà mập tiền thích rồi nhầm lấy cả lấy bọn đà mập tiền ồ bạn bọn chụp nghiệp xuống bọn tầng ấp này chụp nghiệp xuống mốt bát chim yêu không? Bất thiên là bát nó như dây pi sầm này là phù nương mến không? Bát nương ấy, bất thiên bát bao dương cứ như âm pi sầm này là bao lục phù clay muối, mình bong ôn dương an, bong bờ đây có an hay kiếm có bàn an đài, chẳng bong, khơi đấy, chân miết mến? Bát bong. Ô, ăn lột mua máu hay kiếm, rồi ô nương ấy khơi nhỉ? Bà nghiệp xưa nhóm ban an đây hôm nay nâng nhóm xong an đoàn kịp xong khi mà xong khmui dọc phê an xong nay phú ai ban chìa bà giao rộp bọc với nhìn khmui hai rùa ban chìa tì phân đòn mà nụ phong khả nè nà khmui rương xanh tiết phú chê kết cù hai công nát phú kát mộc xong rạp kết
cô rừng kê nâng hai cái bì rừng ni cô không nên ở rộng chong ruột chia mà nụ tê nạc mùi ni chia sân đàn phù mùi mùi trâu tay ban chỉ tì phân rộp bọc mà nụ phong ni hai trâu tay cát miền nực nông chùm non rộp bọc mùi mùi ni hai bê khiêm an tâm này ni khiêm lưu biệt đồng hào hai con cháu đại duol aliti chẳng riêng cái lấy trong cái lấy mà mưa khôn khi nhóm hay bông phôn cái lấy mưa khôn bông phôn ta không phải rõ mà bông phôn chỉ tìm bằng hàng nào sum rập phơi trâu cứ sum mà tập thể nông sum khán cứ dương mà nè phơi chỉ lục ban tha lục ban miền bắc ta tha mùi trời rút chỉ tìm bằng sum rập mà nụ phong khi nè ta vô bao nhiêu nhóm tha ba bông ôn dương u tơ hoa thả bông ôn dương vừa tại mình che hình dây mình che ba bằng hàng pi mì riền đại lục bộ bàn phật đào ao sầm rập manu tu từ bông ôn miên tại bông ôn khôn anh cút đại tinh tọt ở rừng nặng bàn sầm rập bông ôn dương tên như tháp bông ôn dương đại đại miền lùm hồ rắm hai cột ảnh dạy bán nút vị chơi rường bông ôn ai vừa được bán tới tam sao mà tập nghiệp nào mui đại bông ôn miền nhóm mưa sầm nề nắng nhóm tha biết đằng hào ấy được bông lục phú miền đây tha sầm rập phụ dương từ ngõ khnì ta cúp bị chạ bị phơi hồ rắm á ta dân bật chia chia ra sờ là rứ nơi nơi không phơi hồ rắm bao dương chẳng sầm rập ở rộng bởi nhóm tha miền đại bông phổ ôn cực sông cổ hai bông phổ ôn đạch hát bông phổ ôn trời bị chà ná bông phổ ôn mơ khôn ai trời tại mơ khôn ai chỉ mơ là rộng á nhóm mình chọn dây mơ khôn ai đường ai thì cứ mơ phi phâu ở rộng tha ta dân mơ ấy tầm mơ tập hiệp bà nhà mà ạ dọc này tầm mơ khôn chì ta vì miền rương chả hơn á đại dương chưa bị say ở bọc phụ dương tầng ọc nế chúng ta dùng miền tôn mùi từ sẩn đan cứ chỉ mình lo hay sẽ đập group ở thà sẽ đập group chẳng cứ sẽ đập ở smart tròn hay bông phôn bị chán nè chẳng tại bông phôn ở chỗ bạc lo thằng nơi nông ca đập nông tầm đập dương tranh bị giật dương tranh tự chui mình luôn là nguồn khai bông phôn sớm mai mưa đại dương cho nó lười tì liền đại lồng bạc tì liền đại menu dùng cái lấy còn dùng cái lấy quạt dùng mưa menu của bạn nhá nhung đang tham mấy nào tôi bây dùng luôn nơi trung bình dùng cái đó ở phòng mà đài dùng bông phôn dùng tha đang bị vua bị na từ na nào hay so về bây dùng mình chơi dùng mình miền hai thọ cục còn dùng mình chơi dây tiếp rất chụp bài nhà dùng đang chập đang bị na từ na thì chẳng làm ra bao nhiêu về đây nhung rồi mê riêng đại lục bù đạc máu rồi áo vây đại lục đạc máu nhưng mình đang tham mạch tha cứ đuôi cho rõm tha mình đang chìm miên này nè ở cha chiêng lục bù thì mình men biết nó cứ chỉ biết dừng giấy tức đuôi chuộp nâng rương ca thật xa nâng ấy mà mặt lãng phí mặt lãng lục bù bay mặt lãng lục bù men chẳng thì bông phôn bờ rõm bó nhóm phê đầy nhóm cất tớ nhóm tha nhóm tuôn tớ nhưng kết hai kết tiếp vì muốn á ta cam một tiếp để dương khuôn ai nhé thưa rừng khuôn ai khóc á u thọ thai dương nơi thưa ấy dương sầm bài chất dương thưa ba nó dương u thọ rừng phật sa rương đa lên mình là mà chọn đại chọn trường dương bên đây đâu phê lúc bị vua tới à rương đừng ngó nó không bắt ở hành lý món á bắt ở hành lý nhá đối nó có khơi dương ở mi là rom thấy chọn đa lên mà đòn tiệt ý dương chọn tập phật mà đoàn tiệt vì ắt miên á nhưng vậy thả ắt miên á chẳng hơi sầm rập cả kết bỏ nhung miên sẽ thiệt ra hơn nữa vậy đây lục phu cụ bảy chả cứ chẳng tầm mộng chẳng hơi sầm rập bông ôn tầng ọt nè nó không nóng cột mũi nhung khơi cứ bông ôn dương chùm rồ bông ôn dương tập hiệp bảy nhà đầy một mòm bông ôn dương khá tập hiệp bà nhà một mòm
cái ốc tùm rồi cái cô bình chạy và cái anh chẳng trong mưa nhưng cả lệnh mưa khơi trả về đây nhóm bạn đọc chẳng trong trong này bóng ôn đã mình toàn đo cầm rạch nông bóng ôn cả lệnh mưa bóng ôn nhưng đại miên tầm mặt kiếp trong trong thả hai đấy bạn chỉ quật tự ai cất trả tự ai cất trả hay ai cô bình chạy vì hai phò vì đám cô là hốt đo trong cô nhầm dây chẳng cho vì đám cô nhầm trong dây tha vì quật cất vì rương cả lạp bạc mạch mạch có riếp tha dương dây tới tha nước đắp tuần đắp tuần bởi nhóm đi ở trên nhóm ở trên cho người phần tay nhóm đắp tới cứ nhóm đằng đài nhóm miền rõm tha nhóm đằng thập bông ôn dương không cùng rạch nè cầm rạch nè chẳng nhóm nhóm miền rõm nâng ưu thọ tha nhóm sẽ đắp bông sụp hò nhóm sẽ đắp bông chia sụp thị sụp thị nhóm sẽ đắp bông bồ rây nhóm sẽ đắp ảnh chẳng tới nhóm đằng thập bông bồ rây trầm nè bông chia thiên nâng trầm nè bông sụp hò trầm nè bình dân nhóm tha nhóm ai cái tiếng tuột bàn chẳng xâm rạp bông phụ đài mình toàn cho bác luật nó không phải rõm bông phụ cái lại nâng bông phụ mai mơ dương dương chỉ chú mốc ca chúc chung thì mũi xâm rạp chỉ tìm vấn đó mà nụp khóng này thấy chung bởi dương khôn dương đăng phí nà tên nà đài này phí nà tên nà đài nó nghiêm trọng vậy tha à ca đại dương cụ bị chạy kê đúng không nà vì nghe á bê đại dương cụ bị chạy tự ai kê à rộm dưỡng chúng ta dưỡng chuộp đài dưỡng ai nhưng mình à rộm anh nà mùi trong thật rồi dưới dưới tức mình mô tà nạp hiệp á mô tà nạp hiệp bằng dù thô năng kiệt phá nhà hà tiệt phá nhà hà tăng ô tha chân hai bàn tha bông phôn an xùm nê lục phù hai bông phôn xùm mây mưa mưa ta rô xùm nê bọc xùm bọc lô bọc lô bọc lô chúng an dù dưới tức bị tha bị mùi bị mùi tâm mùi á lục phù bị chạy lăng là ăn đọc về dương vậy ní việc ta đặt ta đưa ta đặt ta đưa ta đây ta đọc mạnh đắng cái dương ban ăn cho có bên ta hai tai miên là rầm tha cho người bông phôn dương nướng mút mồm bông phôn dương duôn ở bông phôn dương mau chô nư lược cô trầm trờ mà lược cô trầm trờ mình bông phôn dương chỉ nhận tha thế na và tôi bị bông phôn dương giấy bông phôn sầm mày từ đó luôn anh sầm mày kết từ mờ tha ca luôn nơi phải chăm thay chỉ riêng chỉ riêng bài bông bông từ kết luôn anh tầm coi luôn anh ha luôn nơi phải chăm thay nhóm tha nhóm tập cái lấy mưa luôn anh hay nhóm mưa bông bông dân đài miên tập theo bài nhà một mòm đúng không nhóm tha quát kết á bác quát kết ai mau cục bị chia ai tha bông bông dân đặt tự bàn á chẳng hay nhóm nhóm cái nhà nhóm tha luôn nhóm về để đặt tới cứ nhóm kết ưu thọ thay nhóm kết đài u thọ ta bên na đây nhung dây khâu đôi ngày muốn nhung dây khâu cầm lăng sót nâng cầm lăng này thiết cầm lăng này thiết nhung thang mưa khơi cạn mà bên đây phiêm nóng nhung miên ca lăng ở rộng anh nhà mũi riêng hay không phải ở rộng biết cho bác luôn riêng cầm lăng này thiết tham mưa khơi cạn mà tam bết đập bê đập sầm lấy bong chia ra bong ôn để nhung lăng tất cả còn nóng nhung đáp với nhung miên ở rộng yên anh lịch học bạn khâu nâng trong giây bị đập đập bong vậy xa lăng với đập tới đằng ố có trong khu bị chặt bị cầm lăng sập cầm lăng này thiệt đang chẳng mấy hay đọc về dương mình toán tới chỉ dương khơi như bông nghe á tập trong kịch bản đang hay đọc về bông ôn bình nhẹ hay nơi lên from từ khoảng toàn là đập khuôn ấy nhá chúng ta ôi rương ca vô phim riêng chỉ vật đi tí mùi cứ à rộm anh ấy thì bạn là bộ ôn tập bạc cứ chờ lõm á chờ lõm thật lúc này vô thua chờ lõm nhóm chờ lõm em cắt phết tập hiếp này ca kết vô ta kết vô miền này thay dương nó kết phết chứ miền này miền ca kết nạc khó kết chờ lõm tính thấy nhóm bạn phải can mồm tê vô ấy nhóm đang thay ý phải can nó mấy ý trong chập à rừng khó chốc ấy xu tha cầm lang thoa mà chị ca bộ bát tư là bát thoa mà chết việt đôi tai anh tha ót ai ô miền hạt phở bông ôn dày mò thì miền hạt phở tập về bình yên khôn ai những lọp riêng chân hai đại phượng nhung bị cha nà chả chân nhung con này trong châu ru mà chậm này tối mùi xâm rập ca bị cha nà bông ôn dương chẳng ở khnề bông ôn lại những bông ôn cật mờ mờ tư tha ta roa ca tập chơi dương tập chơi khô xâm rập bằng tham ái nào ถ้าปังอูดคนนี้เนี่ยนี่ยูร์ครั้งเนี่ยยูร์ซาวหรือมวยใหม่ถ้าอัดเจ้คือสำหรับช่วยจุงเจริญคนนี้ได้บอกโอนเมียนตะเพียบปัญญาตุนซาวิ
đại dương ai chung chuyện kia thua từ bàn nơi không cầm đặt nào mùi chẳng hạn nè chẳng và tôi bị bong bóng ra phải phục ôn nhưng tha tôi để kết sống qua sẵn kết ở rộng bẹp tha dương miền ở rộng ấy ưu thọc không mặt ngay dương kết bàn phẩm màn màu trong tay thành dây phía xa nâng tha mặt ngay kết phẩm màn màu đó phê dương khi dương kết rươi tới à tổ lộp này kết ở dương ọt bài xa từ kết rương ấy nhé nháy rương cô của bay rương rô xì tình làm chi thế chung mình đai thế nhưng mình đai kết chẳng thế tăng vì nhóm ai xa mà nhóm kết hạ ý bà chạy bún ờ thơ mạch bờ nhóm cả mặt nhóm chiên giùm nó nhóm thơ mà ngày bàn phạm mơn cho nhóm đọc bàn đọc mơn này thay nhóm prang ọ là tập hiếp cứ phạm mơn này lớp vì phạm mơn mạch bông tờ lụi đại kỳ luộc thả ớt thế thả ớt bà nà cứ bà nâng giấc đăng là mồm giấc đăng vì sầm mà tập hiếp đăng vì cầm rách này cả ca nghe bỏ dân nâng viên chẳng hay thế dân cho vì bà nâng mình ấy kết rương xùm nê lục phú kết bì thạc luôn anh vô mạch kết bì ở đây là luôn anh dạy cho căn bông bồn mạch dân kết á chẳng hơi nhưng mẹ rõm tha xùm rạp mê riêng đại lục phú bàn bảo bằng hành nông lâu rõm bỏ nhôm tha miền tì lưu phát đấy nên mình tha lại nạ buôn được nông sắc nè ọt miền tì sắc tay chùm nữ sốt hơi vì chỉ cả đo cả tôn sao ai mà đúng không mình răng mòm đi bà lục phú bằng hai máu cứ tìm mũi hiền à cắt rương thò rương khâu mà anh ta hiền à cắt cho lòng cứ dùng miên lùm nâng thay vào rõm dùng miên bà nhá ai đăng vào lục bà lẹ thằng rương đi trời phơ rương đi mình trời phơ anh dẫn á nà anh chẳng chẳng tha bà thua bị bông ôn tạch chơi rò ngay bông ôn trực kết từ tha ta rương nâng tổng khăn mẹn ọt kết hôn ai tổng co hôn ai miên ta rương chẳng thi bà dưng kết đăng tì nà màu tầm rộng miền tình ta tầm rộng dân bàn của ấy vì bố bình nhiên đại vì bình nhiên dưỡng từ dưỡng chỉ nhận tầm nọt tầm cò bàn dưỡng tầm cò thả lúc đó mạch mạch dưỡng đắng hay bộ bọn phụ ôn dưỡng bàn ôi tầm rồi nó bọn cho bọn phụ ôn ăn ông bọn mình ăn ông bọn ở đường chợ đá như được bọn phụ ôn hay tài bình nhiên dặn mạch vì từ lỡ sạch đại cho lõm đang riêng khu nông nhưng sau đó sẽ cái đây phân năng bọn nhưng cho rung bàn phân năng បាទអ្នកគុណអូនសម្រាប់ការចូលរួម